In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti, Amen. Introibat ad Dei. Ad Deum qui letificat juventute Benedica mea. me Deus, edicere causa mea, vegendam sancta, ab homine unico dolosa, eruge me. Quia tu ves Deus fortitudo mea, quare me repulisti, et quare tristis in cedo dum affligit me inimicus. Imite lucem tuam et veritatem tua, missa benedicere traductionem montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui letificat juventute mea. Confite voti vincitera Deus, Deus meus, quatis anima me require conturbas me. Spera in Deo conium ad hoc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibat ad Dei. Ad Deum qui letificat juventute mea. Alter nostrum in nomine Domini. Qui fece celum et terram. Confiteor Dei potenti Beata Maria, Sancta Virgine Beata Michael, Canto mea, Cena Baptiste, Sancta Vossa Spiritu et Paulo, Nivus et Sanctus, Applicavi, Nimis Coritazione, Verbet Opere, mea culpa, mea maxima culpa, Idio precor Beata Mariam, Sancta Virgine Beata Michael, Mercantum mea, Cena Baptistum, Sancta Apostol Spiritum et Paulo, omnes sanctos, fratres, orare pro me, Dominum Deum nostrum. Misereatur tu omnipotens Deus, et de missis peccatis tuis perducat te ad vitam aeterna. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctes et tibi Pater, quia peccavi nimis cogitatione e verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Idio precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur vesti omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestis predicat volut vitam aeternam. Amen. In urgentiam absolutionem et remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotensis misericordiae Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua letabitur in te. Possede nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Laetare Ierusalem et conventum facite omnes qui diligetis eam. Gaudete cum laetitia qui interstitia fuistis, et exultetis et satiemini ab ovelibus consolationis vestri. Laetatus hominis qui edicta sunt mihi, in domum Domini ibimus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laetare Ierusalem et conventum facite omnes qui diligetis eam. Gaudete cum laetitia qui interstitia fuistis, et exultetis et satiemini ab ovelibus consolationis vestri. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Concede quis omnipotens Deus, et qui ex merito nostre actiones affligimur, tue gratiae consolatione respiremus. Perdona nos quisque filium tuum, qui te convive Deidate Spiritus Sancte Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex episti Beati Pauli Apostolis Galatas. Fratres scriptum est coniam Abraham duos filios abuit, unum de Achila et unum de Libera, sed qui de Achila secundum canem natus est. Qui autem de Libera per reprimationem, qui sunt per allegoriam dicta. Et enim sunt duo testamenta, unum quidem in monte Sina in servitutem generans, qui est Agar, Sina in monte Sinarabia, qui conjunctus est Dei, qui nunc est Jerusalem, et servit cum filii suis. Illa autem qui sursum est Jerusalem libera est, qui est mater nostra. Scriptum est enim laetare sterilis, qui non paris, erum et clama, qui non parturis, quia multi filii deserte, magis quam eius qui habet filum. Nos autem fratres, secundum Isaac, commissionis filii sumus. Sed quomodo tuncis, qui secundum carnem natus fuerat,
persequedatur eum, qui secundum spiritum, ita et nunc. Sed quid dice Scriptura? Eice ancilla met filio meus, non enim heres erite filius ancille cum filio libere. Itaque, frates, non sumus ancille filii, sed libere. Qua libertate Christus nos liberavit. Deo gratias. Letates suminisque diacta sunt mihi, in dom Domini ibimus, fiat pax in virtute tua, et abundantia in turibus tuis. Qui confidunt in Domino, sic ut Sion, non commovebitur in aeternum, qui habitat in Jerusalem. Montes in circuito eius, et Dominus in circuito populi sui, ex hoc nunc et usque in seculum. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In io tempore habit Iesus trans Mario Galileae quotes Tiberiadis, et sequebatur eum multitudo magna, quia videbant signa, quae faciebat superisqui infilabantur. Subit ergo in montem Iesus, et tibi sedebat cum discipulis suis. Erat autem proximum Pascha, dies festus Iudeorum, cum subefacet ergo oculos Iesus, et vidisset quia multitudo maxima venit ad eum, dixit ad Philippum, unde memus panes ut manducenti, ac autem dicebat tentant eum, ipsi enim sciebat quotes et facturus. Respondit ei Philippus, ducentorum denariorum panes non sufficiunt eis, ut unus quisque modicum quid accipiat. Dicite unus ex discipulis eius, Andreas, frater Simonis Petri, es puer unus hic qui habet quinque panes hordeacios, et duos pisces, sed equit sunt inter tantos. Dixit ergo Iesus, facite homines discumbere. Erat autem felum multum in loco. Discumbuerunt ergo viri numero quasi quinque milia. Accipit ergo Iesus panes et cum gratias legisset, distribuit discumbentibus. Similiter et expicibus quantum volebant. Ut autem pletis sunt dixit discipulis suis, colligite que superaverunt fragmenta ne pereant. Collegerunt ergo et impleverunt duodecim coffinos fragmentorum, ex quinque panibus ordeaciis, que superfuerunt is qui manducaverunt. Ili ergo homines cum vidissent quod Iesus fecerat signum, dicebant, quia ices vere propheta, qui venturus est in mundum. Iesus ergo cum cognovisset, quia venturi essent ut raperent eum, et facent eum regem, fugit itrum in montem ipse solus. Laus tibi, Christe. Credo in Deum, Pater omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum Filium Dei unigenitum, et ex parte natum ante omnia saecula, Deum de Deorum et de lumine, Deum verum de Deo vero, et genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nostra mines et propter nostram salutem descendit in celis, et incarnatus est Spiritus Sanctus ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum sera dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex parte filioque procedit,
qui compatet Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptismae remissione peccatorum, et expecte resurrectionem a tuorum, et vitam venturis seculi. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. oremus. Laudate Dominum, quia benignus est, psalite nomine eius quoniam suavis est, omnia quecunque voluit fecit in cielo et in terra. Orate, fratres. Surcipiat Dominus sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sanctae.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum, gratia gamus Domino Deo nostro, dignum et justum est. veridem et justum et seculum et salutare, nos tibi semper reruqui gratias agere, Domine Sancte Pater, omnipotens et Deus, qui corporali unio vitia comprimis mentem elevas, virtutem elagiris et premia per Christum Domum nostrum, per quem majestatem suam laudant angeli adorant dominationes et demum potestates, Ciliciumque virtutus et grata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut ad mite jubilat et plecamur, supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Venus in celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis rotaribus monite divina institutione formalum dicere. Pater noster, quid in celis sanctificetur nomen tuum, advenat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis e vita nostra, et sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et in nos in cas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus equitalis peccata mundi, miserere nobis. Agnus equitalis peccata mundi, miserere nobis. Agnus equitalis peccata mundi, dona nobis pacem.
Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Jerusalem purificatur civitas, quis participatio ius in ipsum illoc enim ascenderut tribus Domini, ad confitendum nomini tuo, Domine. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Da nobisque unum misericordiae Deus ut sancta tua quibus incessante explemur,
sinceris tractemus obsequiis, et fidelis sempermente sumamus per Dominus Christus Filium Tuum, qui te convivet in aetitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. initium Sancti Evangelii secundum Ioannem, Gloria tibi, Domine. in principio erat verbum, et verbum et apodium, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apodium. Omnia per ipsum facta sunt ille, si ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce de tenebrae non comprehenderunt. Et fubito homo missus ad Deo convenor Johannes, hic venint testimonium et testimonium periberet, et illuminat omnes credere per illum. Non erat ille luxus testimonium periberet et illumine. Erat lux vera, que illuminat omnem hominem finentem in mundum. Il mundo erat et mundus ipsum factus esse nos emo coniovit. In propria venit et de sui eva non receperunt. Quod datum receperunt eum, deledis potestatem filos Dei Filii. Isqui creaturem eus. Qui non ex sanguinibus, neque voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina Mater Misericordiae, vita dulceris nostra, salve. A te clamamus, exules filii Heve. A te suspiramus, gemente del frentes nac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilos tuos misericordes oculos ad nos conferge. Et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis, post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, Deus effulgem nostrum et virtus, populum ad declamante propices respice, et descendente glorios macata vise Dei Genetrice Maria, cum beato Iosebius Pontius, beato Apostolus tuis Petru et Portunibus Sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertatis saltatione sancti valdi ecclesiae preces effundimus, misericordiae benus exaudi, per omnem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangeli, defendus in prelio, contra nequissam et insidias diabolis presidium, impere Deus, supplice deprecamur, tuque princeps missis celestis Satan, aliosque spiritus malignos, quia perditionem animatum vacantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesus Sacatissimum, Miserere nobis. Cor Iesus Sacatissimum, Miserere nobis. Cor Iesus Sacatissimum. Miserere nobis. We nemen weer de tijdsantifoon van onze lieve vrouw voor de vaste. Ave Regina Caelorum, on prend l'antiphone de la Sainte Vierge pendant le temps de carême, c'est le Ave Regina Caelorum. We take the antiphone of the Blessed Lady Mary during Lent's Ave Maria Caelorum. Regina Caelorum. Ave Regina Caelorum.
Ave, Regina Caelorum, Ave, Domina Angelorum, Salve Fadadix, salve porta, exclamundo, lux est orta, Gaude vivo gloriosa, super omnes speciosa, vale, o valde decora, et pro nobis Christum, exora.